Aro ticket-rangko chinga limited print ka·a. Ticket-rangde 40% plus ba November-ni 15 tarikon chinga garirangko bon·e bikotgenok. Ticket bon·jagenchim ong·oba chinga December-ni 27-ode kal·e on·telgenok. Jatasa rimchaksoa angni gitalgipa video-na dake undalba na·simang ra·peng ian mega lucky draw ne ripeng ian mega lucky draw. Ia draw kal·ani date-ara ong·a 27 December 2025. Ia bilsini last-gipa ong·a ripeng ian. Na·simang iko ra·na genchim ong·ode ian somoide bang·chajokna ripeng. Somoiba bang·chajok, dikimon ticket-ba limited-sa, 1 oni 3 house-nasan ticket-ba, dikim ticket-rang namen limited ticket ong·a, nikimon ticket bang·ja, ticket komiamo ripeng, nikimon jira na·simang ra·na gita chanchienga, screen-o nikgipa number na·simang contact ka·na gita man·agenmo ripeng, na·simang screen-o nikgipa number-o contact ka·e, na·simang WhatsApp ba call ka·e ba jekiba ra·na gita man·agenmo ripeng, dake ian na·simangna aganatani ripeng ian, ia book-ko nikemo, ia book-ko ra·on na·simang jen book ra·gen, ia book-nisan kal·a ong·aigen, iba jeran kingsa kingni ra·emna book ong·gen, ia book-nide kal·a ong·jamo ripeng. Dikiming ia ticket-ni damara 100, dikiming book-ko ra·ode 1000 ne ripeng. Book-ko ra·ode 1000, iba ticket-ko ra·ode 100, kingsako ra·ode 100. Dikiming ia book-ko ra·ode king 13 ticket donga. Na·simang ra·ode ian book mungde king 14 ong·gen. Dikiming an·ching prize-rangko nigenchim ong·ode ian first prize-ara lak 15 cash. Dikiming Maruti Ignis, third-giparang Alto K10, fourth-gipara Maruti WagonR, dikiming five-gipara Royal Enfield Guerrilla, dikiming six-gipara TVS Ntorq, seven-gipara TVS Ntorq, eight-gipara 1 lakh cash, dikiming nine-gipa 1 lakh cash, dikiming 10-gipa 1 lakh cash. Dikiming 11-oni an·ching nigenchim ong·ode ian 11-oni 20-ona nigenchim ong·ode ian 11-oni 20-onade sak 10-nade ian 50,000 cash on·gen ripeng. Dikiming ian 21-oni an·ching 30-na nigenchim ong·ode ian sak 10-na 30,000 kai cash on·gen ne ripeng. Ian total prize donge ian 1-oni an·ching 30-na niode sak 30-na prize donchengemo ripeng. 100-an na·simang sak 30-na gita, sak 30-na prize man·gen. Dikiming book prize-rangko nigenchim ong·ode ian book prize-ara first prize donga lak 1, second-ara 50,000, third-gipara 30,000, dikiming fourth-gipara 20,000, dikiming five-gipara 10,000. Dikiming highest book seller, highest ticket seller-naba ia prize donga ripeng. Dikiming ian first-gipade ian lak 1, dikiming second-gipara 50,000, third-gipade 30,000. Ian book highest sell ka·giparangni giminba extra dake ian prize donchonga ripeng. Dikiming ia kal·ara December jani 27 tariko ong·enga ne. Dikiming bang·a niamrang donga ino, niamrangko anga na·simangna aganatjaba ong·aigen ine chanchia. Dikiming anga screen-o on·atgen, na·simang nirana skon nirana man·gen. Dikiming ia ong·atgipa organizer-rangni aganako an·ching knangna joljol an·ching ia video. Hello ripengrang, da·alo na·simangna angni talatanide ian dake ong·gen. Jeon na·simang Williamnagar Mega Lucky Draw-ko na·simang ka·donge ra·enga. Uni gisepon angni talatanide indake ong·gen. Anga ia Mega Lucky Draw-ni president-ni post-ko ra·e kam ka·gipa ong·a saksa. Iani main organizer mo, anga main organizer ong·a ia Mega Lucky Draw-ni. Uni gisepon ripengrang da·alo dingtang dingtang an·chingna lucky draw-rang kal·e on·engaha. Beben buarangko anga dingtangmancha mitelatna gita sika. Uni gisepon chingaba ia team ge·sani chingaba organizer ong·paiming, chingaba na·simangna, chinga organizer ong·eming, chinga talataniko on·na sienga. Jeo na·simang Williamnagar Mega Lucky Draw-ko ra·enga, bilongen demand ong·enga, ian skanggipa ga·suenga Williamnagarode, aro dingtang dingtang area-rangchin ia Mega Lucky Draw-ko ra·enga. Uni gisepon na·simang saobarang chanchinaba donga, basako aro ticket-rangko chinga limited print ka·a, ticket-rangde 40% plus batpile bon·angenjok. Indiba somaide beben bang·enga, indiba maina ticket-ara limited taria. Uni gimin ia Mega Lucky Draw-ko na·simang sengnabe, aro da·o re·baenggipa November-ni 15 tarikon chinga garirangko bon·e bikotgenok. Uni gimin kal·atna sepangengaha. Haida chinga man·a dipet iako somaina skang kal·atna joton ka·enga. Indiba maibakai ticket bon·jagenchim ong·oba, chinga December-ni 27-ode kal·e on·telgenok, aro ia Mega Lucky Draw-de bilongen na·simang prize-rangko altupate man·gen. Aro chinga na·simangna aganatenga, ia Mega Lucky Draw-de na·simangna chinga A·chiksika jat ong·eming chinga na·simangna sakantinan chinga kakket ong·e aganatenga. Maming offer dongjawa, aro dak dakani dongjawa, ripengrang iako ma·sina nanga, aro dakba ka·jawa, chokeba paljawa, jeo na·simangna chinga ia ticket-ko bon·e palna gita man·ja. Ua ticket-ko chinga apsan dondimenba chinga by chance uno nagenchim ong·ode unpaid kapin ong·gen. Uade jekon agangenchim ong·ode sell ka·gijagipa ticket ong·a. Uade kal·piltainiko dakaigen uno nagenchim ong·ode. Uni gimin ripengrang ia Mega Lucky Draw-de na·simang bak ra·na gita joton ka·chongmotbo, ia ticket-de kingsa kingni ra·e prize man·aigen. Book book ra·na gita nangjawa. Indiba book ra·giparangba bilongen chance dongbata. Indiba na·a kingsarang kingnirang ra·e na·a jajrengna gita nangjoa. Ian ka·dongbatsranggipa Williamnagar Mega Lucky Draw ong·enga. Aro iako ong·atgiparangde gipin jat baksa maming bak dongja. Ian an·ching A·chik jatrarasa ong·atenga. Aro ripengrang, iako chinga salo kal·gen, salni 11 bajio chinga a·bachenggen, jeon 11 baji donga. Uno chinga a·bachenggen pringni, aro ia kal·aniode chinga housie system kal·gen. Maming dakeba wheel-rango aro public-ni namnikgijaniko chinga kal·jawa. Ian housie system, jeon guti rongprakprak kole kal·gipasa ong·gen ripengrang. Uni gimin ripengrang, na·simang ia ticket-ko chinga haida organizer-rangniko man·janaba donga, badiaba badiaba area-rangode. Na·simangna jerangan agent-rang palenga aro dingtang dingtang an·chingni A·chik jatskarang pale on·enga, dakchake on·enga, na·simang uarangniko ticket ra·rikna gita man·aigen. Uarangniko ticket ra·rikengon haida na·simangna kenani jajaani ong·naba donga. Indiba ripengrang, chinga ino talataniko on·enga, na·simang ka·donge ra·bo, ia ticket-de available ong·ja, aro ticket limited tariani gimin chinga indita biapchi sokatna man·ja. Online-ba ra·bo, offline-ba ra·bo, je biapnikoba ra·bo, agent-rangniko aro organizer-rangnikoba nikenchim ong·ode ra·na gita man·aigen. Uni gimin maming kenani dongja, chinga ticket-rangko namen collection ka·enga aro ticket-rangko, na·simangni ticket-ko chinga namen maintain ka·enga. Uni gimin ripengrang, ia Mega Lucky Draw lak 15-o na·simang bak ra·na gualchongmotnabe, ian re·baenggipa bon·chote an·ching 2025-ni lucky draw ong·gen. Aro dingtang dingtang prize-ko man·jaoba na·simang ka·dongsoenga, ia Mega Lucky Draw-de bak na·simang prize man·chongmotgen. Uni gimin ripengrang, iasan video-de, da·o re·baenggipa 15-o chinga na·simangna garirangko bikote mesokenok, aro kal·ani salba bang·jajok, da·o sal 40-san dongaijok, maina chingade salkoba na·simangna uiatna gita nanga. Uni gimin ra·rikbo ripengrang, ian nambatgipa Mega Lucky Draw ong·enga, aro mikkangchi an·ching nambate kal·na, na·simang iano na·simang bak ra·e, na·simangni jakko on·e, na·simang dakchakna gita man·gen. Uni gimin sakantinan all the best, na·simang sakantikon mitela. Nikmanaha ia ong·atgiparangni aganakoba ching knamanaha, maming dake jajrengani dongjawa mo ripengrang. Tekemung prize-rangko ra·bagenok bisong aganengaha. Prize-rangko ra·bagenok, tekemung kal·akoba bisongde second-o ong·atna jotton ka·gen, indiba ticket gimik bon·ko sell ong·jaode, indiba bisong ia 27-ode ong·taigen ine aganenga mo ripeng, na·simang sakantike knaha. Tekemung iasan ong·gija, na·simang Jarambongni ticket-rangkoba ra·na am·ode, na·simang ra·na gita man·aigen. Screen-o number na·simang contact ka·aibo, Jarambongnikoba ra·na gita man·aigen mo ripengrang. Tekemung da·alni video-de inditan, video-ko nina like, comment, share, subscribe ka·na gualnabe, nisogipa sakantikon mitela.